Paikhomba magi thesis amagidamak mapalamda chatki mamaga mapaga nasu paikhomba bu thinbiramlaga halai Marsidana nungarida ija thinbirambase moi baba Siam ke sorna hor nungai na sule hori tuni mahakso ija se othong anu sikre malai tabase yum se ichik chi ene hera puning sondaga no ne mama ija do larik tambani na chatkhrida moi baba ai puning se yam nungshi reida Marsida do amuka pai Siam ke sorna thembiri do se mama imung da potharu rasilao asumna Siam ke sorna Marsida bu khut samduna pusinbire e numidang wairamdu Pinky du kadom dagi no khangde mategi machanupi duga dukanda sapo leiba lakpaduda danaras ka thingjinarure Pinky walang ama phawbanganglamdana angang du pamlaga chenke danaras wukhalda khalawe hoziki dubo Pinky na trane bablo aibo ine chingi da wan ki dukan mapu aduna hairakpani hoi hoi ibungo sida leirese kya tarine lupa chama kun khata bibiramo sida leijarine ay amu hankrage danaras chu cycle ola olaga Pinky ningsing mayum lomda maiki pangkhre Pinky du mayum hek yaubaga kaple hoi ya nanai na langjarubana nanai di ai kya ki se pa phangsadre do Pinky du pena kaple somdana chalamba du nupi gi mayumda yawung inkre mana pamjaba akhatpi nupi duda mahakti pura ngawkhre langningba khotningba mabani gi di freedom oire chalambana nungsibe Christina na khumai tamo chak thongasilao ngarang gi ok mayom dudi thakna baduga horen chak saba loiraga tawrase aduna pharani ne ko ani du chak thongba amuk hokre nakal amarom dana arnadu isau langlang dana chak thongle ngasai gi dubu kaino imanabi ni kaidane tinaroi amta hayeng digi moi khangne ba tanjadu da danarasu cycle khamlam laga changle e chak thongi ro thoibe hoi pabo loiselo ipa sune nanaw no pi gi manak ta mukta changbiru khige hoi pabo changbiru ro danaras chu machanupi atombi arti gi manak da amuk la e pabo halabo ngasiti yam ngalina icha masangam ta badu tane pabung sunga dana halabani ado pabo acha poti kadai ise sese sida leire nangbu naba khara pharabro pabo yam tawdre phare adudi ipa phi hongru khige ko leijaro danarasu fi hongba chatkre arti achapo chari chana khale hayingi numitse oiningida thuna thank you haina naba aibo mongoda thank you ka haiba ngamgatrane Max to wakal khale haying digidi tinada ba yadre adoi nupi da formula palage algebra gi type da asi khana Max maithong da momon minok macha masu tawre e Roji su Sonia hundoklam laga makhoi gi office thabak tawminaba officer amada mayum pankhre mama pa jugo chada banina Sonia larik ta pungning sangdre pari ga nungti gi barda changminare ahing nongyai gi pung 3 taraba matamne Sonia yu ngauri haire e dabare ikoi mama ga pabung go se ngoktro ash moya mang sida kaino nang tawre sibo ayam pendi ngasi dida tumilayo minangbo law just law Parina Sonia du machinda silute naplaga Sonia bu thinba chatkre amu oraktanaba hoida oningo sano iduside mathangi numit ni ayuki menglaba Surjadevana tholakpa numit ki maike yengduna kethabi laigi duk thaba loirega machanupa prembu kaurami ibunga hagolane nangba ash ai ko imase
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ 이해 나도 라아버디 낭보 아도마이 떠보 야로이미 하골로미 이마 나가 똥기게미 스나 자우바나 아목 게테비다 하이리에 마마 나자누파두보 하골크라브로 하골트리 모여봐 아두네 내가 사이데기 하우도미바세 ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯅꯝ ꯀꯟꯕꯒꯅꯦ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯒꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯪꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯖꯁꯃꯤꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯗꯗꯥ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯑꯣꯍꯣ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯃꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯤ ꯃꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯕ ꯀꯦꯊꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯗꯗꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯁꯦ ꯗꯗꯥ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯦ ꯗꯗꯥ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯁꯦ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이붕아 ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ 이붕어 ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯅꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯤꯛꯇꯠꯂꯨꯔꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯍꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯅꯃꯥꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯧꯗꯨꯗꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯀꯥꯏꯖꯁꯅꯤꯀꯣ 이붕어 ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ ꯌꯥꯍꯧꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯉꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯛꯃꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯈꯥꯀꯥꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯑꯣꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯒꯦꯕ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯖꯁꯃꯤꯟꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯆꯣꯞꯄꯦꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯣꯡꯒ ꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯠꯆꯤꯒ ꯈꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯣꯌꯥ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯔꯥꯙꯦꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯦ ꯄꯨꯝꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ 이붕어 ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯦꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯑꯁ 이마 ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯜꯂꯤꯑꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ 이붕어 ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯇꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯃꯤ ꯑꯁ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯊꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦꯕ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯀꯠꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯥꯅꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯐꯩꯌꯦꯕ ꯅꯪ ꯇꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯣ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯣꯌꯥꯕꯨ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯩꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁ ꯇꯧꯗꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ 이루ꯖꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ 이붕어 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯍꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯋꯥꯒꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯥꯎꯑꯣ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯇꯞꯅ ꯆꯥ ꯂꯩꯔꯅꯣ ꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯕꯅꯦ
ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣꯅ ꯔꯥꯙꯦꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯛꯏ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯨꯔꯅꯨꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯜ ꯆꯪꯅꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯀꯥꯞꯄꯋꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯃꯣꯏ ꯍꯦꯔꯦꯟꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯩꯁꯟ ꯄꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯀꯥꯎꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯌꯥꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯣꯠꯀꯦꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ